Pastor aeternae animarum, qui eas ovium nomine designatas per Iesum Christum Filium tuum. Beato Petro Apostolo eiusque successoribus boni pastoris typo regendas commisisti. Per ministerium nostrum effunde benedictionis tuae gratiam super haec pallia, quibus symbolis pastoralis cura documenta significare voluisti. Humilitatis nostrae preces benignos excipe, atque apostolorum meritis et suffragiis concede, ut quicumque ea delargiente gestaverit, intellegat se ovium tuarum pastorem, atque in opere exhibeat quod signatur in nomine. Tollat iniectum collo suo evangelicum iugum, sitque ei ita leve ac suave, ut in via mandatorum tuorum exemplo et observatione percurrens, in loco pasquae tuae perpetuo collocari mereatur. Per Christum Dominum nostrum. Amen.